Ég sé ríkisútvarpið eins og dagbók þjóðarinnar og á Rás 1 haldin dagbók listir og bókmenntir og fræði og Rás 1 eini fjölmiðlinn í landinu sem sér að halda þessa dagbók. Ef Rás 1 fær ekki tækifæri til að halda því áfram, hver gerir það þá? Eða eitthvað sem að manni hefur oft þótt vanta þegar maður horfir svona á íslenskt samfélag og menningu, þá það ákveðin fagmennska og í þessu hefur ríkisútvarpið alltaf verið svona svolítil vin í eyðumörkinni. Rúf fyrir mér og fleiri mörgla ekki bara útvarp og sjónvarp, Rúf skóli. Og ég var sennilega ekki leikar í dag ef að ég hefði ekki notið þess að hlusta og horfa á Rúf. Ríkisútvarpið eins og amma mín, hún besta vinkona mín, hún verið fóstra mín, hún skemmt mér, hún frætt mig. Og ég óska þess og hún verið ódauðleg. Það virðist gæta þess miskilnings að menning og listir sé eitthvað sem vegum bara hafa efna á tillitugum. En menning það mikilvægasta sem vegum að því gegnum hana þá skilgreinum við hver við erum og við skilgreinum okkur gagnvart heiminum. Og menningin og listirnar eru nú einn stærsti þátturinn því að fólk heimsækjur okkur á þessu landi. Íslenska þjóðin á ríkisútvarpið. Ekki misvitri stjórnmálamenn sem að þykjast ráða þar öllu núna. Frá upphafi vegar hefur ríkisútvarpið staðið sína plikt. Það hefur verið rödd þjóðarinnar og eiginlega okkar Íslandsklukka. Hana má ekki brjóta, ekki flytja í hólmskip og ekki skemma með neinu móti. Hún eign þjóðarinnar tíma og eilífð og við skulum varðveita hana.